Siamo ancora una volta nella prigione con Paint the Town Red E questa volta ho un conto in sospeso ragazzi Ce la devo fare assolutamente Perché l'ultima volta ho fallito miseramente E quindi sta volta ce la devo fare Qui c'è sempre la guardia che pesta Povero Marco Abitato Buongiorno gente, tutto a posto, belli baffi Entriamo in cucina E vediamo se trovo tipo La mannaia Io direi di partire così Ce l'ha lui, prendo l'olio bollente E glielo spacco nella testa Vediamo subito riprende la mannaia Ok, no cazzo Cazzo, dov'è? Dov'è? Eccolo qui nel sangue che non si vede Oddio, oddio la gente Eh, ti taglio la Ti taglio la camminchia, due non ammazzati Bastardo Bastardo Merda però, fatemi scappare da qui dentro perché Ragazzi, è partito il brawl È partita la rissa Io prendo ovviamente un peso Che Merda, merda Lo sfolla gente, no eh Nei diti me l'ha dato Madonna mia, il peso è potentissimo ragazzi No ma mi spiegate perché Un agente, una guardia carceraria C'ha sto cazzo Cioè mi picchia con una porta Una sedia Ah, non ce l'avete? Un Un fucile sparatranquillante Un taser Ah cazzo Però devo stare attento alle spalle Mori bastardo No, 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 no Kick Ah, morto Allora Risvegliamo il demonio Cazzo Cazzo questo bebì Eh, mi ha dato un pugno Nei diti Eh, ne mori Vai Spaccato il naso Ragazzi, ce l'ho Già quasi la super mossa Non ve lo vorrei dire ma Ce l'ho già quasi E a questo punto Tirerei quella da tre Le pistole killer Oh Aspetta me la Boia Gli ho rotto Boia Due non ammazzati No, mi sa uno C'era un altro sfollagente Qui da qualche parte Eccolo qui Il manganielo Allora Mori, nonno Non lo fai più lo stronzo È come quando sono in prigione La notte Me lo vieni a Bussare nel culo Eh, dio Eh, peso Fateli ora furbi Mandatemi quello grosso Dai, mandatemi quello Grosso Cazzo, sto facendo una straccia Ragazzi Mandatemi quello grosso Dai Fitusi Schifosi Guardi a carcerare di merda Basta Ma i pesi Eccoli qui Poi c'è anche il bilanciere Che Ce l'hanno laggiù Ora non me lo mettete più Nel culo Eh, schifosi Ora comando io Comando io Questo cazzo di car Oh ragazzi Quanti ce n'è lì Eh, lì ci usa la super mossa Allora, intanto carichiamola Ho visto il taser Cosa guardi? Cosa cazzo guardi? Cosa c'è lassù? Boh Uccelli Guardava Dai Dai, bastardi Dai Questa è la rivorta Del secolo C'è anche me lo nudo Ragazzi C'è anche me lo nudo Che faceva la doccia Ah, fa smite No, non lo uso ancora Devo prima Ammazzare Tutti questi schifi Bastardi No, lì non ci vado Perché poi tre volte muoio Ahia Madonna Oh, quanta vita levano Cazzo Vaffanculo Anche te Vaffanculo Anche te L'omino nudo Oddio mio Sta scappando Oh, cazzo Mazzo Dov'è il manganello? Il manganello Non c'è più Oh, cazzo Questo Aveva tipo un coltello Che poi sono coltelli Sono penne Oh, cazzo Ragazzi Questo è tutto rotto Manganello Steso Mi servirebbe Il manganello No, c'è quello grosso C'è quello grosso Qui c'è quello coltese Cazzo Cazzo Quanti sono Cazzo Non è ancora il momento Ragazzi Di usare la super mossa Ma ci siamo quasi Perché c'è quello Eh, vabbè Cazzo Quanti sono mossa Super mossa Basta Use power Smite Morite Tu Tu Che figata Sembra nel video Di giovanotti Vaffaccula Vaffaccula Che te Giacciate Del cazzo Muori Muori Non muore No, non muore Porca puttana Non è morto Vabbè Comunque Dai Ho ancora un po' Di carica Scusate se Prendo la stecca Eh, quello grosso Ragazzi Spacca tutto Merda No, l'ho già rotta La staffa Ma c'è che Com'è che Si rompe così Facilmente Oh, quello c'ha Una spada Cazzo Cazzo Callo di fps Incredibile Merda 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 Ragazzi Quello c'ha una spada Dio buono O mi dica Un utensile Da cucina Perché Vaffanculo C'è più niente Da usare Vi prego Vi prego Io avrei bisogno Eh, crepaci Stronzo Stai giute Cazzo No, se mi piglia Quello con la spada Sono morto Aiuto Tutti contro Di me Ah, è tipo il capo Questo è il capo Dei carcerati Manca, poi mi piglia Boh, ho avuto Un culo rotto C'è più niente Da raccogliere Il piatto Sì Il piatto Eh, vabbè Cioè, ma così mi picchiano Però No, c'era C'era il coltello Del cazzo Eh, vabbè L'ha preso Quello con lo scudo Con l'elma Antisommossa La devi prendere Merda Merda Sì Sì Berzek pronto Ragazzi Berzek pronto Ci siamo Ci siamo Ci siamo Stronzo di merda Muori Muori anche te Muori gigante del cazzo Gigante buono Di Katad Va bene Berzek L'avete voluto voi Andiamo di Berzek Aspetta Ok Gli ho rotto la faccia Bellissimo Eh, ma Oh, l'ho rotto Sì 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 Ho spaccato la testa Il gigante Sì, porca puttana Dai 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 Mezzeseghe Dai Mezzeseghe Dai Stronzi Chi comanda in questa prigione? Dai Ne mancano nove No Cazzo Ma ha preso alle spalle Vabbè Il nero prende sempre alle spalle Allora Dai Dai Mezzeseghe Cazzo Steso Ne mancano sei Ne mancano cinque C'è ancora l'olio bollente No, però c'è una bella padella Cazzo Però mi blocca tutta la visuale sto coso Dai Dai Stronzo Dai Stronzo Ne mancano tre Merda Dai ragazzi Ne mancano due Aii Bastardo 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 Ne manca uno E la uso Arbè a questo punto Shockwave E ti ammazzo Col vassoio Ragazzi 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 E ce l'ho fatta Grandissimo In sette minuti e quattordici Ragazzi Tanti pollici in su Perché questa volta ce l'ho fatta Non ho fallito miseramente Come la volta precedente Quindi fatemi sapere Cosa ne pensate Nei commenti E spero che il video vi sia piaciuto Quindi nel caso Un pollice in su Bleh Il capo della prigione Ciao